Друже Панайотович, вы сте неуморни? Потрудим се да буде тако. Борамо тако да. Сад сам био у хали, игра се мали футбол, то је четврт финале. Овде полагање за судије, потом чујем и опрема. Расте окружни и општински фудбалски савез. Апсолутно тако. Ја сам мало пре био на моје задовољство сали. Лепо је гледати та моје мали фудбал игри у клубови. И мисли да тоа треба стварно да прорасте една традиција и да биде стварно една лепота, една разлога на пирочанац. А не само тих луѓи кои играју фудбал, него тоа да биде пуно луѓи, хиляди луѓи, хиляди петсто луѓи, како некада кога сте ви правиле на Павлен Мијал, па било стои нешто екипа и онда стварно било едно феноменално време. Било би лепо да тоа. А онда овде, овде се дешава како и сваке године, нормално ми пре почетка полусезоне и сезоне ми имамо една контрола. Делегати, треба делегати према судијама кои исполњавају и решавају тестове о општем знању из правила фудбалске игре и мислим да на наше задоволство се иде како треба и биће то како. Ја ћу вам поставити једно животно питање. Ви сте заменик градоначелника. Све ово што чините је да селу буде боље, да млади остаје на селу. Дакле, и на овакав начин се улаже у селу. Апсолутно, како ја поново кажем да ми из локалне самоуправе не помажемо клубовима, веројатно огромен број клубова би био угашен до сада. Znate da smo pre početka ove sezone dali svim klubovima opštinske okružne opremu. Da ćemo mi sad klubovima okružne lige dati po 10.000 dinara to je saveza prema njima jer njima stvarno to treba. Nama to na računu ne treba, mi se te pare nabavili sa strane i podelit ćemo klubovima. Evo sad ćemo podeliti opremu sudijama što znači da ima nešto novo, neka nova energija u rukovodstvu i opštinskog okružnog fudbalskog saveza. Ljudi svečani kako smo prošli put rekli. I još jedna stvar, na utakmicama sad u malom futbolu. Vidio sam dosta mladih ljudi. Ranije su u klubovima igrali samo matori. Pa to je jedno zadovoljstvo posebno zvati. Znači mi se trudimo da... Znači da mladi ostaju na selu. Tako je. I mlade ljude dovedemo da igra se bave sportom i da ostaju tamo. Jer perspektiva, znate šta je vidjeti ovde kod našta je. Da ne pričamo sad o politici, ali život je u politiku. Da. Ogromno broj mladih ljudi bez posla ovde. Meni je zadovoljstvo da je tu Tigar Tires i da po prvi put, evo, od prošle godine ovamo, da više ljudi dolaze u Pirot nego što odlaze pa se ne vraćaju. Jer Pirot da postoje takva, Tires je velika kompanija i onda vodi ljudi iz cele Srbije, tako da zbog toga i to. Normalno tu je ovaj koridor 10 koji se gradi, to je to. Jednom reći, ovo je više od igre, više od futbala, ovo je život. Apsolutno, pa i sport je deo života. Znaš što kažu da je futbol najveća sportna stvar na svetu, znači nešto lepo, nešto što vuče ljude da gledaju, da se bave time. I nama je cilj da uđemo u škole, da deca počinju da ih vidimo ovde na livadi, na igralištu, na ulici kako igra u futbol kao što nekada bilo. To je cilj rukovodstva i opštinskog i okružnog fudbalskog saveza.